Au tini norok ni bagai belainyo serengtai kokthai ti phegya ok kaiba kokthainyo norok bwkhabainyo khana di je bihik bwsai hinjaknai rok borok ok kaiba kokthainyo tongmano khanakhe borok belainyo serengmung manane. Tomono channel kotal ke subscribe khairi di tai agi je subscribe khaijar nangke pai phelaya hambai norok sajake share khairi di comment khaisa di. 1 number au khorosa ni nukungo ang nugo ni sarok khayo ba swaro nungo ba bini songsar ni bagui wansukya bwsabwtui rok ni bagui wansukya bini sak tongthok simi tongo borok ni bwsabwtui maida masaka bihik bwsa maida masaka bahai hinui gano naya borok ni sak tongthok simi no nayo nok nukongo tam problem ya abahai rok no nayawi. 2 number au ang khorosa borok no nugo ba bwrui no nugo tini bwsai bwsa tamo boma hai wngui tong samdangui lengui phaimani tamo wngui phaikya ba tamo wngya hinui abahai rok hwnyawi hanyo juwa rok thungo obahai rok wngui tongo. Ang khorosa no nukha ang obahai ani mokol pai thangno tini bwsai bwsa tamo wngui tong bwsai bwsani tamo problem abahai rok nangyawi bwsabwtui ni khel khaiwi hanyo borok ni tongthok simi no tongo juwa rok thungo obahai rok tongbaio. O juwa ro nang tongmano lok wngkhang khe norok ni songsar saksa bai thangui mano tamo khe hindi borok ni bwkhao o juwa no simi no muitu khlai tongnai borok boni nokni kuno manui rok borok wansukyawi kuno manui rok paina rok wansukyawi ba bwsai bwsano khel khaya wngui thangnai saksa bwsai bwsani tam problem yang bwsani tamo nangui tong abahai rok wngui thangui mano. Tomono nung nukungo juwa ro thangka ba nungno chanao lok wngkhang khe a songsar baino thangma nugo. 3 number nung khoroksa bwsai wngui tongoi nungni bihik no care khaitai khlaio ba nung khoroksa bihik wngui tongoi nungni bwsai no help khaitai khlaio joto samungo no abo bwsai phano wngthung bihik phano wngthung. 4 number nung khoroksa bwsai wngui tongoi nungni bihik no restaurant rok talangoi ba shopping rok kharai redi abo hai hinkhe nini bihik khungjaknai nono belaino hamjaknai bwrui rok je manui nana busungma no nung bono redi. 5 number nung khoroksa bwsai wngui tongoi jora o nungni bihik no help khaiti bini je samung tongma no nung bono tangui redi nokhungni samung rok hanyo nung je mamani nungni bihik no help khlai redi abutui wngui tongkhangkhe nung tongmung no nungni bihik bai tong gsang tongui manai. Nung khoroksa bihik khungjaknai bo nungni bwsani samung no jora o nung mankhe tangui redi bini je samung tongmani abo no hamsi jolima abo mung saya paithago jotono no hambai khakhaio norok belaino serengmung mankhana. Tomono norok buji mankhangkhe no comment khairedi like khairedi subscribe khairedi share khairedi comment khaisadi norok boma hai nangjak video no norok ni subscribe khaima bai tini khorosa ni live sense wngui thangui mano norok bwkhabaino support khai tongjakdi please kaisa subscribe khairedi norok tomono video no sajak khe comment khai sanani tapokdi hambai.